Doqc nzunc naaiv 571 naaiv, mv deix biux mengh waac yie taux ga'ndiev naaiv aqv. Wuov ninh nyei zaang yiem naaiv ga'ndiev aqv. Da'yietv zaang yiem naaiv. Mv baac hoc dauh ninh gorngv, Aa^ndam njiec taux Apc^laa^ham nyei douh zong. Beiv mangc Tin Deic Douh da'5 zaang da'1 yiemc, 32 zaang, da'10 zaang, da'1 yiemc caux 32 zaang, 11 zaang, da'10 yiemc caux 26 yiemc, da'1 zaang da'1 yiemc. Naaiv se gorngv ninh mbuo nyei mbuox, gorngv ninh mbuo nyei fingx, ninh mbuo douh zong oc. Aa^ndam zoux Setv nyei die. Setv zoux Enotv nyei die. Enotv zoux Kinaa nyei die. Kinaa zoux Maa^haa^laa^len nyei die. Maa^haa^laa^len zoux Yaa^letv nyei die. Da'3 yiemc, Yaa^letv zoux Enokv nyei die. Enokv zoux Me^tu^saa^laa nyei die. Me^tu^saa^laa zoux Laa^mekv nyei die. Da'4 yiemc, Laa^mekv zoux Yonaa nyei die. Norm hoc dauh ninh gorngv nzaangc jieqv. Yonaa nyei dorn. Yonaa nyei dorn maaih Sem, Ham caux Yaafetv. Naaiv Yaafetv mienh. Da'5 yiemc, Yaafetv nyei dorn maaih Gomi, Maagokc, Maadai, Yowaan, Tuban, Mesekc caux Tilatv. Da'6 yiemc, Gimi nyei dorn maaih Aa^ketv, Aa^ketv, Natv, Lefaa caux Togan^maa. Da'7 yiemc, Yaawaan nyei dorn maaih Eli^selaa, Tansitc, Kitc^tim caux Lo^ndaa^nim. Mbienv nzuonx meih mbuo oc. Zanc naaiv ninh mbuo nyei douh zong, wuov Aa^ndam nyei douh zong, njiec nyei ndau wuov mbuox nyei fun-faqv nyei mbuox. Mbienv nzuonx bung. Da'8 yiemc, naaiv gorngv Ham Mienh. Da'8 naaiv, Ham nyei dorn maaih Kutv, I^yipv, Putv caux Kaa^naa^an. Da'9 yiemc, Kutv nyei dorn maaih Saa^mbaa, Sebaa, Haa^win^laa, Sapv^taa, Laa^aa^maa caux Sapv^te^kaa. Laa^aa^maa nyei dorn maaih Ce^mbi, Mbaa caux Nde^ndaan. Da'10 yiemc. Kutv maaih dauh dorn mbuox heuc Mi^lutv. Min^lutv, Min^lutv se yiem lungh ndiev zoux da'yietv dauh daamv hlo maaih qaqv henv nyei mienh. 11 yiemc. I^yipv nyei dorn maaih Lu^ndim, Aa^naa^min, Le^haa^mbin, Napv^tu^him, 12, Batc^lu^sim, Katc^lu^him, dongh zoux Fi^li^saa^die Mienh nyei ong-taaix ngaeqv wuov dauh, caux Kapc^tu Mienh. 13 yiemc. Kaa^naa^an maaih i dauh dorn, dorn-hlo heuc Sai^ndorn, dorn-faix heuc Hetv. 14 yiemc. Kaa^naa^an yaac zoux camv-fingx mienh nyei ong-taaix ngaeqv, maaih Ye^mbutc Mienh, Aa^mo^lai Mienh, Ge^gaa^si Mienh, 15 yiemc, Haawai Mienh, An^kaa Mienh, Si^ni Mienh. 16 yiemc. Aa^witv Mienh, Se^mi Mienh, caux Han^matv Mienh. Sem Mienh. 17 yiemc. Sem nyei dorn maaih Elaam, Atc^su, An^faa^setv, Lu^nde caux Aa^laam. Aa^laam nyei dorn maaih Utc, Hutv, Ge^te caux Mesekv. 18 yiemc. An^faa^setv zoux Qelaa nyei die. Qelaa yaac zoux E^mbetc nyei die. 19 yiemc. E^mbetc maaih i dauh dorn, maaih dauh mbuox heuc Biletv, weic zuqc yiem ninh nyei seix zeiv mienh bun nqoi ndau beih yiem. Ninh nyei youz nyei mbuox heuc Yokc^taan. 20, Yokc^taan nyei dorn maaih An^mo^ndatc, Qelekv, Haa^san^maa^wetv, Ye^laa. 21, Haa^ndo^laa, Usan, Ndi^ekc, Laa. 22, E^mbaan, Aa^mbi^maa^en, Qe^mbaa. 23, O^fi, Haa^wi^laa, Hawilaa caux Yo^mbapc. Naaiv deix yietc zungv zoux Yokv^taa nyei dorn. 24. Yiem Sem njiec mingh taux Apc^laam maaih Sem, An^faa, Setv, Qelaa, 25, E^mbe, Mbe^lekv, Le^u, 26, Se^lukv, Naa^hu, Telaa, 27, caux Apc^laam, Apc^laam aengx maaih norm mbuox heuc Apc^laa^ham. Norm nzaangc jieqv naaiv, Apc^laa^ham nyei zeiv-fun. 28. Apc^laa^ham maaih i dauh dorn, I^sakc caux I^saa^laa^en. Norm nzaangc jieqv, I^saa^maa^en nyei zeiv-fun. Beiv mangc Tin Deic Douh 25 zaang, 12 yiemc caux 16 yiemc. 29. Naaiv se I^saa^laa^en nyei zeiv-fun, I^saa^maa^en nyei dorn-hlo heuc Ne^mbaa^yotv, aengx maaih Kendaa, Atc^mbe^en, Nipv^sam, 30, Mitv^maa, Ndumaa, Matv^saa, Haa^ndatc, Temaa, 31, Yekc^tuu, Nefiqc caux Ke^nde^maa. Naaiv se I^saa^maa^en nyei dorn. Ketulaa nyei zeiv-fun. Beiv mangc Tin Deic Douh 25 zaang da'yietv caux da'feix. 32. Apc^laa^ham nyei hnyangx-jaa zeiv-auv, Ke^lu^laa nyei dorn maaih Simlaan, Yokc^saan, Mi^ndaan, Mi^ndien, Itc^mbaetc caux Kuiwaa. Yokc^saan nyei dorn maaih Qe^mbaa caux Nde^ndaan. 33. Mi^ndien nyei dorn maaih Efaa, Efe, Haanotv, Aa^mbi^ndaa caux En^ndaa^aa. Naaiv deix yietc zungv zoux Ken^tu^laa nyei zeiv-fun. Esaau nyei zeiv-fun. Beiv mangc Tin Deic Douh 36 zaang da'yietv, da'ziepc juov. 34. Apc^laa^ham zoux I^sakc nyei die. I^sakc nyei dorn maaih Esaau caux I^saa^laa^en. 35, Esaau nyei dorn maaih E^li^fatv, Le^u^en, Ye^utc, Yaa^laam caux Kolaa. 36, E^li^fatv nyei dorn maaih Temaan, Omaa, Nzifi, Gaatam, Kenatv, yaac maaih Timnaa yungz nyei dorn, Aa^maa^lekv. 37, Le^u^en nyei dorn maaih Naahatc, Nzelaa, Sammaa caux Mitsaa. Yiem E^ndom nyei Se^i Mienh. Beiv mangc Tin Deic Douh 36 zaang 20 yiemc taux 30 yiemc. 38 yiemc. Se^i nyei dorn maaih Lotaan, Sobaan, Si^mbe^on, Aanaa, Ndesan, Ndeson, Ese caux Ndisan. 39, Lotaan nyei dorn maaih Holi caux Homaan. Lotaan nyei muoc heuc Timnaa. 40, Sobaan nyei dorn maaih Aalwaa, Maa^naa^hatc, Ebaan, Sefi caux Onnaam. Si^mbi^on nyei dorn maaih Aiaa caux Aanaa. 41, Aanaa maaih dauh dorn mbuox heuc Ndinson. Ndinson nyei dorn maaih Hemlaan, Hemlaan, Itbaan, Inlaan caux Kilaan, Kelaan. 42, Ese nyei dorn maaih Mbinhaan, Saawaan caux Yaa^kaan. Ndinsan nyei dorn maaih Uutc caux Aalaan. E^ndom Deic nyei hungh. Beiv mangc Tin Deic Douh 36 zaang 31 yiemc taux 43. 43, zinh ndaangc I^saa^laa^en Mienh Maiv gaengh maaih hungh diex gunv wuov zanc, E^ndom Deic-Bung maaih hungh diex gunv nyei hnangv naaiv. Maaih Mbe^o nyei dorn, Mbetc^laa. Ninh nyei zingh heuc Ndin^haa^mbaa. 44. Mbetc^laa guei seix aengx maaih yiem Mbo^saa^laa Zingh daaih wuov dauh Nze^laa nyei dorn, Yombapc, duqv nzipc zoux hungh. 45. Yombapc guei seix aengx maaih yiem Temaan Deic-Bung daaih wuov dauh Husam nzipc zoux hungh. 46. Husam guei seix aengx maaih Mbe^ndatc nyei dorn, Hatc^ndatc. Duqv nzipc zoux hungh. Haa^ndatc dongh yiem Aa^motv, Mo^apc mborqv jaax, mborqv hingh Mi^ndien Mienh wuov dauh. Ninh nyei zingh heuc Aa^witv. 47. Haa^ndatc guei seix aengx maaih yiem Mitv^le^kaa Zingh daaih wuov dauh Samv^laa nzipc zoux hungh. 48. Samv^laa guei seix aengx maaih yiem Yu^fe^ditc Ndaaih hlen nyei Le^ho^mbo^am, Le^ho^mbo Zingh daaih wuov dauh Saa^ul duqv nzipc zoux hungh. 49. Saa^ul guei seix Mbaa^en^haa^non duqv nzipc zoux hungh. 50. Akc^mbo nyei dorn, Mbaa^an^haa^nan guei seix Haa^ndatc duqv nzipc zoux hungh. Ninh nyei zingh heuc Baa^u. Ninh nyei auv heuc Mi^haa^taa^mben. Mi^haa^taa^mben zoux Mitv^lakv nyei sieqv, Mi^laa^hapc nyei fun. 51. Haa^ndatc yaac guei seix mi'aqv. Naaiv se E^ndom Deic nyei bieiv zeiv. Maaih Timnaa, An^waa, Yektekv, 51, 52, O^ho^li^mbaa^maa, Elaa, Mbinon, 53, Kenatv, Temaan, Nipv^saa. 54, Makv^ndi^en caux I^laam. Naaiv se E^ndom nyei bieiv zeiv. Ih zanc doqc deix daauh nzunc naaiv se da'yietv Zunh Doic Douh naaiv daauh zaang naaiv se dongh buoqv nyei hungh nyei wuov fingx hungh nyei wuov douh zong oc. Camv nyei, maaih deix yie doqc daaih mv nangc junh, mv baac mbuo longc hnyouv zimh oc. Mv duqv namx hnyouv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.